Mwynhau with enw I yw Brawslyn 55 a dyma fi yn agor cerdiau pokémon. Na I rhoi heddiw ni'n mynd I bod yn agor box Gengar I Xbox. Nes I trio recordio hwn o blaen y peth dwi'n iwsio I recordio mae ddim yn stopio. Os chi'n stopio fe, mae'n mynd. Felly na I dangos iddo chi beth nes I cael. Nes I cael rhain am y cerdiau pokémon ar-lein. Nes I cael 2 Pikachu fel hyn. A ges I golbat. Ok, na. Aros. A os chi yn hoffi'r fideo yma, cliciwch y botwm hoffi. A os chi eisiau gweld mwy o fideos fel hyn, neu cael fideos gwahanol o pethau arall, cliciwch y botwm tanysgrifio I cael pethau yma. I cael y pethau yma pob dydd, wel bron pob dydd, ond chi'n beth fi'n meddwl, ond I cael nhw pob dydd a gweld nhw pan nhw'n dod mas. A os chi eisiau gêm gwahanol neu rhywbeth, dredwch yn y comments, hei Slime, dwi eisiau hwn, neu hei Slime, dwi eisiau mwy o hwn. Iawn, felly, nes I cael golbat, energy, palo sand, toro cat, yeah, Professor Kukui, rockruff, dratini, primarina, yeah, mae hwnna'n dda hefyd, energy switch, Lipton cider, bounce sweet, lily puff, picky peck, golbat arall, energy switch arall, Professor Kukui arall, energy tan, crushing hammer, shiny, Spiro, Fomantis, fi'n credu, yeah, Fomantis, Molol, Scamaree a Poliwag. Felly dyna be nes I cael, ond oedd y peth recordio oedd e heb di gweithio, felly ni'n mynd I agor box Gengar. Mae hwnna'n agor nawr. Mae anodd I agor. Beth os dwi roed hwnna? Credu dwi di gwneud e. Dyma fe, dwi di agor. Mor agor di.
dechrau'r cefn gyntaf. Nes eisiau plygu hwn, rwy'n bod yn fawr. Mae'r Genga EX mawr, mae'n mor fawr. Mae bron seis llaw fi. Mae mor fawr. Mae ddim mor fawr a cerdyn Pokémon arferol. Ond Genga EX mawr. Wedyn, os ni'n tynnu hwnna off, yn gyda ni un arall Rhai. 4 pecyn o Pokémon cerdiau. Nhw ddim yn syn am nhw, ond mae ganddo ni Pokémon XY Steam Siege, Pokémon XY Ancient Origins, Pokémon XY Breakthrough, a Pokémon XY Phantom Forces. Mae ni 4 pecyn fyna, hi agor. A wedyn mae gen ni... Sut ydw i'n mynd i cael hwn mas nawr? Eitha hawdd. Mae ganddo ni y Genga EX arferol. Mae'n rhywbeth yna. Genga EX arferol. Dydych chi'n cael o'r cerdyn. Dyna ni. Wedyn, rhaid ni agor y peca yna. Mae'n sŵn dros y stafell yma. Mae ganddo ni un ar rhain. A wedyn, mae ganddo ni. Rhaid yna. Beth yw hwn? Carablast. Byth ti gwybod hwnna. Helioptile. Purloin. Dendene. Joltic. Shiny Krabby. Beth yw hwn? Jamming Net. Team Flare Trainer Item. Shiny. Fletchling. Steel Shelter Trainer Item. A Fearow. Bydd yn mynd dda efo'r Fearow. Os ni'n cael. Iawn. Pecyn nesaf. Fi chi gweld rhywbeth dda yn dod. Wel, mae ganddo ni un arall o'r rhain. Ffordd yn gwybod. Mae ganddo ni Froakie. Snover. Fi'n gwybod o. Cacnea. Spritzy, fi wedi gweld. Ghastly. Teddy Ursa Shiny. Mae'n neis. Beth o hwn? Bronzor. Pinsir. Go-Goat. Go-Goat, nice. Quilava! Nid cael Quilava! A dyna diwedd y pecyn. Quilava yn diwedd y pecyn. Okay, nawr ni ar Ancient Origins. Mae ganddo ni un arall o nhw. Mae ganddo ni Routes. Beth yw hwn? Baltoi. Beth ti'n gweld? Cottony. Beth yw hwn? Relicanth. Golwg. Nice. Golwg shiny. Golwg. Ni wedi cael 3 golwg. Sliggoo, sorry. Special Energy, Electric Special Energy, a Sableye. Dyna ni. Nawr ni ar un olaf, Steam Siege. Na,
Ddim Steam Siege. Steam Siege. Fi'n olaf ni heddiw. Felly mae ganddo ni un arall yn nhw. A dechrau o Hopper. One Litwick. Meow. Ponyta! Yay! Bron hoff Pokémon fi. Rapidash yw hoff Pokémon fi, os chi ddim yn gwybod. Rufflet. Mae'n dda. Shiny Ponyta. Mega Gardevoir! Mae gen i un o'r rhain yn barod. Ynddi. Oh no! Mega Gardevoir! Yes! Mona! Nawr, dwi chi dweud nawr, mae hwnna yn lwcus. Wedyn, Trainer, Spirit Link, Gardevoir. Dewott. A wedyn, beth yna hwn? Greedy Dice Trainer Item. A dyna ni am heddiw. Diolch am rando, a os chi eisiau mwy, dwedwch yn y comments. Hei Slame, dwi eisiau mwy o agor Pokémon. Agor Pokémon. Agor cerdiau Pokémon. Neu, hei Slame, dwi eisiau... os chi eisiau rhywbeth arall. A sa'i credu bod ni wedi cael un arall o'r rhain. Oh my gosh. Ond, a pan fi, ddim yn gwybod be i'n gwneud eich dwi wedi cael hwnna. Gweld chi tro nesa, hwyl fawr.